Un Infiniti 2004, tiene falla de 2 pistones, marca el P0300, no dice exactamente cuál pistón es. Yo lo que estuve checando vi que era falla en el cilindro 4 y el 6. O sea, cilindro 2, cilindro 4 lo tengo conectado en mi aparato y la 6 es la del fondo. Entonces tengo conectado para checar compresión. Tengo checada la línea de disparo de la bobina. Y aquí en el osciloscopio me está marcando el chispazo bien atrasado. Aquí es el punto de compresión. El chispazo debería estar como por aquí más o menos. Me está marcando bien atrasado. Entonces aquí el problema va a tener cables cambiados de las bobinas. Ahora en el diagrama no me salen los colores. En la 4 y la 6 son diferentes. Me voy a jugar con ellos a ver cuál es el que va en su lugar. Aquí tengo que checar la compresión, cable de la bobina número 4. Ahora tengo conectado a la número 6. La gente le mete mano y luego no dicen qué problema, qué cabrones le hicieron, y aquí son como un pendejo batallando. Pero le vamos a meter el pito para que se le quite. Ahorita ya el carretilla está trabajando bien. Nada más tenían cambiado los cables de las bujías, de las bobinas, de la 4 y la 6. Esta es la bobina número 2. Esta es la bobina número 4 y esta es la número 6. Este cable está aquí prácticamente en medio, va para la bobina número 6 y este cable está más para adelante, viene para la bobina número 4. Por eso que los pusieron volteados, porque ese está más cerca de las 6 y este cable sale prácticamente de la mitad de la número 4. Entonces ese fue el detalle, que se les dejaron volteados, pero uno más para el pueblo.